Súbanse, dijo el perro. Seguramente. Bueno, dale, vamos con el perro. Maneja el perro, dale, dale. Llama a mi casa. Perro, pero no tiene pulgares, vamos a Maneja chocar. mejor que vos y retírate. A mi casa, perrito. Es un zorro, boludo, un perro. No, boludo, ¿qué haces? No, perro. No tiene pulgares, vamos a chocar. Maneja mejor que vos y retírate.